Дигорайы дыккӕгӕм скъолайы корпустӕй иуы бындурон цалцӕг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Ӕртӕуӕладзыгон бӕстыхайы раивтой ӕппӕт хӕтӕлтӕ, байтыдтой ног пол, сцагътой къултӕ. Ахуырадон уагдонӕн сног кодтой йӕ сӕр ӕмӕ йӕ ӕддаг бакаст. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой ахуыргӕнинӕгтӕн ӕнцонвадат уавӕртӕ скӕнынмӕ. Алы къласы дӕр уыдзӕн нырыккон партӕтӕ ӕмӕ мигӕнӕнтӕ. Бӕстыхай у 160 азы размӕ амад ӕмӕ дзы уӕдӕй нырмӕ ацы рацарӕзт у фыццаг. Куыстытӕ фӕнд кӕнынц 31 октябры онг фӕуын. Это очень долгожданное событие для нас, потому что это большое счастье, что наши дети будут учиться в новых современных условиях. Подрядчик очень всегда внимательно прислушивается к нашим пожеланиям, предпочтениям, всегда показывает нам материал, который мы вместе выбираем, вот цветовую гамму. Так что ремонтными работами мы довольны.